Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anakku semua. Alhamdulillahirabbil alamin. Hari ini kita bisa belajar bersama lagi dalam pelajaran daring, belajar dari rumah. Mudah-mudahan kalian semua masih dalam keadaan sehat walafiat, selalu dalam lindungan Allah. Tetap jaga kesehatan, sering mencuci tangan, dan jaga jarak. Semoga pandemi ini segera berakhir dan kita dapat belajar bersama dalam tatap muka di sekolah. Anak-anakku semua, hari ini kita akan membahas tentang pelestarian hewan. Setelah kemarin kita bahas tentang perkembangbiakan hewan, masih ingat ya? Ada 3 perkembangbiakan hewan, yaitu secara ovipar, vivipar, dan ovovivipar. Hari ini kita akan belajar tentang pelestarian hewan. Makhluk hidup memerlukan tempat tinggal untuk hidup dan berkembang biak. Tempat tinggal makhluk hidup disebut habitat, misalnya hutan. Hutan harus kita jaga agar hewan dan tumbuhan yang tinggal di dalamnya dapat melangsungkan hidupnya. Nah, ada beberapa tujuan untuk melestarikan hewan yang bisa kita lakukan, supaya keberadaan hewan dan tumbuhan yang sangat penting bagi manusia tetap bisa lestari. Nah, anak-anak, tujuan melestarikan hewan yang pertama adalah agar hewan tidak punah. Tidak punah itu tidak mati. Yang kedua, supaya dapat dimanfaatkan oleh manusia sebagai bahan makanan. Yang ketiga, dapat menjaga keseimbangan ekosistem antara produsen dan konsumen. Dan yang keempat adalah dapat dimanfaatkan sebagai sumber belajar untuk mengembangkan ilmu pengetahuan. Setelah kalian tahu tentang tujuan melestarikan hewan, ada beberapa upaya yang dapat kalian lakukan untuk melestarikan hewan-hewan tersebut. Yang pertama yaitu memahami pentingnya pelestarian hewan. Untuk dapat melestarikan hewan, kita harus memahami cara merawatnya dengan baik. Misalnya, jenis makanan, ukuran kandang yang sesuai dengan ukuran hewan peliharaan, serta kebersihan hewan dan kandangnya. Tidak hanya cara merawatnya, ketika memelihara hewan, kita juga harus memperhatikan jumlah populasinya. Jika hewan tersebut adalah hewan langka, kita tidak boleh mengusik keberadaan hewan tersebut serta menjaga mereka untuk hidup di habitat aslinya. Selain itu, kita juga harus mendukung aktivitas pelestarian hewan langka, misalnya dengan tidak memelihara hewan langka tersebut. Jika terlanjur memeliharanya, serahkan hewan langka yang terlanjur dipelihara tersebut ke lembaga yang berwenang, yaitu BKSDA. Kalian tahu apa itu BKSDA? BKSDA yaitu Balai Konservasi Sumber Daya Alam. Upaya kedua yang dapat kita lakukan untuk melestarikan hewan yaitu membuat tempat penangkaran untuk hewan langka. Pembuatan penangkaran hewan bertujuan agar hewan langka dapat berkembang biak dengan aman. Setelah cukup umur, mereka dilepas ke alam bebas agar hidup secara alamiah. Penangkaran hewan dapat dilakukan secara ex situ dan in situ. Perhatikan ya, apa itu ex situ dan in situ. Penangkaran hewan secara ex situ artinya di luar habitat aslinya, seperti kebun raya, kebun binatang, dan taman safari. Sedangkan pelestarian secara in situ artinya di dalam habitat aslinya, seperti taman nasional, cagar alam, suaka marga satwa, dan hutan lindung. Beberapa jenis hewan langka di Indonesia seperti komodo, orang hutan, harimau Sumatera, badak bercula 1, burung cendrawasih, dan burung jalak Bali harus dilestarikan dengan cara penangkaran baik in situ maupun ex situ.
Upaya ketiga yang dapat kita lakukan untuk melestarikan hewan yaitu tidak melakukan perburuan liar dan jual beli hewan langka. Kalian tidak boleh berburu secara liar, apalagi menjual belikan hewan langka. Karena di Indonesia sudah ada undang-undang tentang perburuan liar dan jual beli hewan langka, yaitu pada Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 5 Tahun 1990 Pasal 19, bahwa setiap orang dilarang melakukan kegiatan yang dapat mengakibatkan perubahan terhadap keutuhan kawasan suaka alam. Ingat ya, di Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 5 Tahun 1990 Pasal 19. Seperti komodo, orang hutan, dan harimau Sumatera itu merupakan hewan-hewan yang dilarang untuk diburu dan diperjualbelikan. Sampai di sini anak-anak, semoga kalian dapat memahami materi pelestarian hewan hari ini. Jika ada pertanyaan atau yang kurang jelas, kalian bisa WA ke Bu Guru. Tetap semangat, jaga sholat 5 waktunya, rajin mengaji, dan selalu membantu orang tua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.